Wel, mae'n ddrwg gen i bod fi heb wneud un o'r fideos mewn wythnos dwytha. Mae wedi bod yn bythefnos brysur iawn yn draddodiadol pan mae'r Senedd yn codi am wythnos fel oedd y Senedd wedi gwneud wythnos dwytha. Mae'n golygu mod i cael wythnos yn yr etholaeth, ond yn anffodus oherwydd y swydd newydd gennau yn y weinyddiaeth amddiffyn a hefyd y ffaith bod ganddon ni ddim mwyafrif yn y Senedd. Mae rhywun yn ffeindio ei hun yn gorfod gwneud ymweliadau tramor yn ystod y cyfnod da ni ddim yn eistedd fel Senedd. Felly, dechrau wythnos dwytha, mi ffeindiais i fy hun yn Berlin, yn Oslo ac yn Paris efo y weinyddiaeth amddiffyn. Ac mi ges i sawl cyfarfod digon difyr a deud y gwir, achos wrth gwrs os da chi'n darllen y penawdau newyddion, mae'n ymddangos bod yr holl broses Brexit yn broblem, fod yr Undeb Ewropeaidd yn styfnigo, fod Prydain yn methu penderfynu be maen nhw isio. Ond tu ôl i'r llenni, yn sicr o'r hyn o'n i'n ffeindio, oedd byna frwdfrydedd dros barhau weithio'n agos iawn efo Prydain, yn sicr felly yng nghyd-destun amddiffyn a diogelwch. Ac mi oedd hynny neges ddoth yn glir iawn ym Merlin ac ym Mharis, felly os rhywbeth mi oeddwn i'n gadael y gyfarfodydd hynny, yn teimlo chydig bach mwy cadarnhaol na dwi wedi bod yn wneud o fod yn darllen y penawdau newyddion. Ac yn sicr oedd yr ymweliad a Oslo yn pwysleisio y mater hwnnw, oherwydd wrth gwrs dydy Norwy ddim yn aelod o'r Undeb Ewropeaidd, ond mi oedden nhw'n teimlo bod o'n bwysig iawn fod y lanwad Prydain yn parhau mwyn sicrhau fod yr ymwybyddiaeth o'r angen i weithio gyda'n gilydd o ran diogelwch Ewrop a hefyd sicrhau bod yna amddiffyn cadarn mewn lle yn Ewrop. Mi oedd Norwy o'r fan bod y lanwad Prydain yn allweddol i hynny. Felly mae yna wahanol bwyslais yn dibynnu ar y math o drafodaeth sy'n digwydd, ond yn sicr diolch i gyd mor negyddol a mae'r wasg yn trio i gyfleu. Ar ôl y 3 diwrnod yna, mi ddoes i nôl i'r etholaeth 2 diwrnod prysur iawn yn yr etholaeth yn trio dal fyny ar beth swn i wedi gwneud mewn 5 diwrnod fel arfer. Mi ges i gyfarfod cadarnhaol iawn efo Gareth Jones, arweinydd Cyngor Conwy a hefyd y prif weithredwr, a trafod amryw o bethau, ond yn benodol wrth gwrs y broblem gynyddol sy'n gwynebu Cyngor Conwy o ran cyllid. Mae nhw wrth gwrs ar hyn o bryd yn trafod be fydd y cynnydd yn y treth y cyngor. Rwan fel ceidwadwr, dydw i ddim eisiau bod dim cynnydd yn treth y cyngor, ond does na ddim amheuaeth fod yr fformiwla gyllido sy'n cael ei gweithredu gan Llywodraeth Cymru yn fformiwla sydd yn cosbi ardaloedd cefn gwlad, ac mae o'n hirt fod y fformiwla hwnnw'n trin Conwy fel ardal drefol. Mae unrhyw un sydd yn ymwybyddiaeth o ddaearyddiaeth ardal megis Sir Conwy yn gwybod yn iawn fod mwyafrif helaeth y sir yn wledig, ac eto mae'r cyngor yn gorfod darparu ysgolion a gwasanaethau yn yr ardaloedd gwledig yn yr un modd ar ardaloedd trefol. Ac mae yna rhywbeth o'i le yn y marn i o fformiwla gyllido ar gyfer llywodraeth leol sy'n golygu bod dinas lewyrchus sydd yn tyfu ac efo poblogaeth ifanc megis Caerdydd yn derbyn cynnydd yn yr arian maen nhw'n gael gan Llywodraeth Cymru, tra bod y sefyllfa yma yng Nghonwy yn gwbl groes efo Conwy yn cael un o'r setliad mwyaf siomedig o unrhyw awdurdod lleol yng Nghymru. Ac felly mae bobl yn trio roi bai ar hyn pan maen nhw'n cael eu biliau treth y cyngor. Mi fydd y cyngor lleol yn cael y bai, mi fydd yna rei bobl yn trio pwyntio'r bys tuag at San Steffan. Ond y gwir plaen ydy bod y broblem da ni'n wynebu yma yng Nghonwy yn gyfrifoldeb llwy ac ilw i benderfyniad Llywodraeth Lafur Cymru i gael fformiwla mewn lle sy'n cosbi ardaloedd gwledig. Ac yn her i'r Blaid Lafur yn lleol ydy iddyn nhw godi'r mater yma efo Carwyn Jones, i arweinydd nhw ydy Carwyn Jones, i fformiwla nhw ydy'r fformiwla yma sy'n cosbi Conwy, ac yn hytrach na clochda'r amddiffyg cyllid o San Steffan, sydd ddim yn wir, wedi'r cyfan mae Cymru'n derbyn 119 pint am bob campyn sy'n cael ei wario yn Lloegr. Y gwir ydy bod y fformiwla dosbarthu arian o fewn Cymru yn anheg i ardaloedd gwledig ac yn fanteisiol iawn i'r ardaloedd trefol hynny yn Ne Cymru sy'n digwydd bod yn pleidleisio'r Blaid Lafur. Yn dilyn y cyfarfod hwnnw, mi ges i syrtiwr i brysur iawn ac o'n i'n teimlo bod i nôl ar ben pethau yma yn y swyddfa cyn dychwelyd i Lundain. Wythnos yma Llundain, mae wedi bod yn wythnos arall brysur yn y weinyddiaeth amddiffyn. Mi ges i'r sefyllfa od o fod yn siarad efo nifer helaeth o uwchswyddogion Lluedd Arfog Ffrainc. Mi o'n i'n tynnu coes nhw bod fi'n eitha hyderus bod Cymru wedi barhau efo record well na'r Ffrancwyr yn y gema yn erbyn yn gilydd. Ond mi oedd yn ôl ian cytuno efo fi bod Cymru wedi sgorio cais yn erbyn Lloegr. Mi fes i hefyd yn cadeirio cyfarfod o gorff o'r enw Defence Equipment and Support, sydd yn gorff sylweddol iawn sy'n darparu gwasanaethau gweinyddiaeth amddiffyn. Ac mae'n wir i ddweud bod tro dwi yn cyfarfod efo nhw, mae rhywun yn ymwybodol am rwymiad y gweithwyr i sicrhau fod y Lluedd Arfog yn derbyn y gefnogaeth sy'n angenrheidiol, felly cyfarfod difyr ac adeiladol.
Ac wedyn dydd Iau, mi ges i'r fraint o fynd lawr i Plymouth i weld be mae'r llynges yn neud yn y fan honno, gan gynnwys glanio ar gefn frigets a hynny mewn helicopter. I rywun sydd yn ofn uchder, mi oedd yn dipyn o her, ond mi oedd yna rhywbeth eitha cyffroes yn y peth hefyd. Ond mi oedd yn ddiddorol iawn gweld y modd y mae Lluedd Arfog a'r llynges yn benodol yn cynnal gymaint o swyddi o safon mewn ardal gymharol ddiarffordd megis Plymouth, sydd wrth gwrs yn agos iawn i Gernyw. Felly ymweliad difyr iawn â gwerth chweil. Mae'n ddi Gwener heddiw, dwi'n ôl yn y swyddfa, dwi wedi bod yn cyfarfod amryw o etholwyr, a un o'r materion sydd yn mhoeni fi ydy'r her sy'n gwynebu'n cartrefi gofal ni, bod hynny'n yn diffyg llefydd mewn cartrefi gofal mewn ardaloedd yr etholaeth yma, lle mae bobl yn chwilio am wasanaeth trwy gyfrwng y Gymraeg, neu'r cynnydd sylweddol mewn costa i bobl sydd eisiau gofal ar y glanna. Mae'n amlwg bod gennym ni her o ran natur ieithyddol ag natur oed yr ardal yma, ac mae'r her honno'n dod trwad rwan yn cyd-destun cartrefi gofal, a mi fydd hwn yn bwnc y byddai'n dod nôl ato fo yn ystod wythnosau nesaf, oherwydd dwi'n credu bod o'n broblem gynyddol i deuluoedd sydd eisiau cael gwasanaeth o safon yma'n lleol am bris ffroddiadwy ac yn ddelfrydol trwy'r iaith maen nhw'n ddewis. Felly mi fyddai'n adrodd yn ôl ar hwnnw yn bellach. Felly am y tro, dwi'n gobeithio byddai'n gallu gwneud un arall o hyn wythnos nesaf, dibynnu ar brysurdeb debyg iawn, ond dwi'n gobeithio fy hynny rhoi rhyw gipyn na chi o beth dwi wedi bod yn neud dros y bythefnos dwytha.